أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Fura Rohingya koumore ze ziyót asó, yían mazé beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé Allah Rabbul Izzotor cúkuriya, yar baade Bangladesh government ar public or beca beci cúkuriya, ze hoto añárálla buli ore lagatar mehénnot gorat asé. Yar baade zaiyóre zin Rohingya koumor bútore añárar mozlum báiyain ókkol, murubbi hozorot ól, alem ulama hozorot ól, youth student ókkol, añárar maa boináin ókkol zun asé, zetará niki UCR ore criticize gorer, onorar beca beci cúkuriya. Kiyólla hoilé criticism ore accept gorí zodi no fare de tákile hasil no gora foribo, ek lombor. Dui lombor mazé zodi criticize gorí yá no táke de tákile sóiyi gán aibo kene? Etolla zetará niki UCR ore mocuwara dór ar criticize gorer, onorare beca beci cúkuriya. Te añára onorar criticism ore fúni zeddur fari eddur eslah goríballa buli añára kucicor mazé así. Acá gorí onora dua goríba, Allah taala añárare monzile moksud foijjonto foóñsi faribálla, mehénnot goríballa toufik deban. Yar baade aziya hoi ekkán topic loi hotá hoiyum, ek lombor mazé óilde añárar UCR or member ókkolor kessú hotábattiri hoiyum, yar baade zaiyóre ezalatus shar biccor dui lomborot. Tin lomboror mazé zaiyóre kidnapping or mosala. Tinnán issue loiyóre aziya hotá hoiyum, acá gorí onora meherbani gorí video gánore no taniban, like comment or dorhar nai, walakin fottí zone fúniban. Fúni baade gom lager, beci bála hotá hoiyé, en no hoibar, Allar waste onora amol goríballa buli toufik diban, kucíc goríban. Yar baade añáttu zodi hono golot ói de tákile onora añárare eslah goríba. Ek lombor mazé óilde UCR or member ókkol. Alhamdulillah, onora aziya beca beci kessú 8, 9 mac, 10 mac foijjonto ódde onora beca beci mehénnot goror. UCR or member ókkole onorar beca beci tehe dilor cúkuriya UCR or torfóttu. Yar baade UCR or member ókkol zin asé, in hono forista no ze, itarattún hotá fosiri óibo. Te zetará niki ze ziyót asé, yían mazé UCR or hono member ókkol endilla illegally ham goijjé de tákile, kanunor hélaf ham goijjé de tákile, hono ekkán honíkkare onnai goijjé de tákile, Allar waste onora social media r mazé no hoi, directly añárattún action loibar zaga asé, UCR ottu diyan office asé, ekkán Camp 15 t ar ekkán Camp 1 or mazé. Onora proof só loiyóre office or mazé sisán zanai fariba. Incállah UCR e sisánor responsibility loiyóre zengori fare engori hól goríballa buli ore cesta goríbo. Onora Allar waste añárar koumor mosola añára hól goijjum, añárar koumor hotá loiyóre oinno gair koume añcibo de tollai. Onora koumor hono hotá táke de tákile social media r mazé tanatani no gorí, ziyán mazé zaile goille hoile ham óibo, yían mazé zaiyóre effective cooperation goríballa buli añárattún aros gora zar. Acá gorí onora samne zaiyóre onora ze hono ekkán koumor bútoror mosola asé, yíanore nizor bútore hól goríballa, ziyót zaile hól óibo, yían mazé ítaralloi cooperate goríyore hól goríballa cesta goríba buli. Ekkán hotá óilde yían. Dusra nombor mazé óilde ezalatus shar biccor. Yían ekkán óilde boro ekkán kaida Arabir mazé. Añár gaar mazé zodi fecab goijjé de tákile yían ekkán hóraf nafak jinis, yíanore zodi añáttu fak gora fore, añáttu fak jinis diyóre nafak jinis inore dúa foribo. Yían óile zodi se nafak jinis di zodi añára abar sisánore saf goitte sai de tákile sisán honodin fak no óibo. Ibare hoó de ezalatus shar biccor, yían coriyotor mazé jaiz nai. Toi ehón añára Rohingya koumor bútore báiyain ókkol beca beci asé, murubbi hozorot ól asé, alem hozorot ól asé, mastor ól asé, añárar maa boin ól asé, student ókkol asé, youth ókkol asé, beggún insan. Óite fare, beggúnottú gollot óit fare. Gollot ón mani yían insanor fitorot. Te gollot yíanore zodi onottú añáttu saf gora fore, gollot yíanore, hóraf jinis yíanore zodi añáttu saf gora fore, ódode hóraf diyóre saf goitte sai de tákile saf no óibo. Ziyánore hoó de ki ezalatus shar biccor. Yíanore añáttun gom ciz diyóre, jaiz ciz diyóre, fak ciz diyóre saf gora foribo. Zeilla fecab goille fecab loi dúile fecab yían fak no óibo, endilla areggúa báiyottún ekkán tán no fai gollot ói giyé, yá hóraf goijjé, yíanore zodi añára hóraf hoiyóre arekkán hóraf di bodola di de tákile sisán gom no óibo. Etolla ze báiyottún añárattún endilla gollot ókkol óibo, koumor bútore bul buzabuzi ókkol óibo, iínore añára beggúne cesta goríyum, añára ibare bálai diyóre bodola dibálla. Example, uggúa maincé ekkán hóraf ham goijjé, one ekkán hóraf, añí ekkán hóraf ham gorí ore ibare bodola dilam. Te hóraf goijjé de iba loiyóre añí loi forok ki óibo? Etolla hóraf di hóraf gora no za, hóraf goijjé de ibare gom gorí ore añára bodola di, ziyán Islamor cikka asé yían. Yíanolla buli ore onorare aros goríyum, koumor bútore zetará no buzí no sinti, yá buzí sinti ziyán atikka ekkán gollot solot ham gorér, yíanore onora añára arekkán hóraf diyóre bodola no diyum, bolke bálai diyóre bodola di muúmikká koumoré thík goríbolla buliyóre añár torfóttun aros gorá zar. Tin nombor tofik óiye de, kemor mazé ekkán mosola soler, ziyánoré kidnaping buli hoó. E kidnapingor mosolar mazé añára hoitó saiyum de, hodin hotá reality, acá gorír bec bák añárar báiyain de zane, kemor mazé Rohingya koume zane, zanileyó ar motto siccán ehsas óibolla buliyóre añí onoráre ekkán share goríyum. Yían óilde kiyán hoilé kidnapingor mosola. E kidnapingor mosolar mazé añí diyán ekkán aní kissú onoráre hoói. 21 tarík Jun 2026 or mazé ekkán kidnapingor mosola óiye, onorá añára beggúne zani, uggúa forinna fua Sitang giyá, fonná fori aibar somot mazé Rengorottú kidnap gorí félaiye, en hoiyóre social mediar mazé beci viral. Itará legal action or mazé zai, law enforcement agency ókkol loiyóre cooperate goijjé, toronor zoriya ibáre uddár goijjé, zentú gora forinto gorí aní baade fisór mazé jinis, zibáre uddár gorí aní baade fisór mazé law enforcement agency ókkole ibár feedback loibolla buliyóre muúntu házir goijjé. Etún mazé ibáye feedback der de, hóde añáre honikka kidnap goijjé de no, bolke añár maa bafottú añí 2 lak tiañ usul goríbolla buliyóre añí kidnap óiyi de. Ekkán mosola óilde yían. Toi iín onorá beggúne zano, yían gótona añí victimor dignity lla buliyóre añí ibáre nam dóriyóre onoráre no hoóir, onorá honikkattú zainto mone hoilé zisi yían detail añárattú zani faribá. Ekkán yían. Ar ekkán mosola, 22 tarík July 2026. Ar uggúa manúic kidnap óiye, onorá social mediar mazé deikkó, te kidnap óiye de ibáre, ódode zettór mazé uddár gorí aiccé, law enforcement agency ókkole zettór mazé ibáre samne boi goré, keén óiye de detail zanibolla saiyé, ibáye juab diyé de, hóde añáre honikka kidnap goijjé de no, añár familyr pressure or zoriya añáttu ki ówa foijjé de, kidnap ówa foijjé de, bolke oinno tháthiya nengengor mazé prong óibolla, en hoiyóre ibáye feedback diyé. Toi bái, en ekkán hoitó saidde endilla diya real case ó asé, mogor diyan ekkán fake case or zoriya fura koumor uore effect gorer, e kisimma jinis no goron koumottún beci dorhar. Ekkán añár torfóttu mocuwara ite mone hoó. Ar ekkán óilde iye, dui ekzon endilla ham goronor zoriya gorí zargói hodúne bonnaiyor ar hodúnor. Individual hodún mamalar zoriya, mesalor torore, online juar zoriya, tiañ foicá añára féler yíanor zoriya kidnapingor mosola kissú kissú ór. E yíanoré zodi añárattún homaitó mone hoó de gile, añárattún beggúnottún cooperate gora foribó, beggúne fúañti mili zuli fottí uggúa koum báiyain de mili zuli zodi añára siz yíanoré bon goittó saidde de gile, incállah ula siz bon ói zaibo. Yar baade kemp 9 ot ekkán mosola óiye, onorá hoi faro, uggúa fua, gura masum bacca, kidnapingor mosola loi mara giyé. Ibáre zettór mazé law enforcement agency ókkole cooperate goijjé, zibá niki real perpetrator asé, ibáre law enforcement agency ókkole lot faiyé, ibáre dóijje de yían onorá zano. Yar baade kemp 11 ot ekkán mosola asé, yíano onorá itarar victim ókkolor law enforcement agency loi cooperate no goilleyó, onorá media ókkolor mazé deikkó, jinis ín media cooperate goronor zoriya Rohingya koumor cooperation loiyóre siz ínoré itara handle gorer de onorá dekór. Te tolla ar hodún beca beci mosola ókkol asé, onorá dekór beggúne, kemor mazé mosola beca beci soler, beca beci ór. Ere añára ekkán beci mosola loi face gorí de óilde, zetará niki real victim asé, itará ziyór mazé zaiyóre complain gora fore, law enforcement agency ókkol loi mila fore, itarare zaiyóre legal action saibolla complain, jinis yían loi cooperate gora fore, yían no gorer. Bolke zaiyóre jinis ín loi kissú fabricated case ó asé, banawati case. Ze banawati case ínor zoriya Rohingya koumor bodnam ór, bolke éilla ekkán case gorí baade ziyór mazé zaiyóre jinis yíanolla complain diya fore, yían mazé no di, tháthiya nengeng zaibolla buli ziyór mazé zaiyóre complain diya fore, yían zai complain der goi. Te báiyain ókkol báfon onorá, Allar waste báfon, hodúne hodún éilla gollot gollot case goron ze ar hodún bála bála manúic zin añárar bútore asé, te elzam ín zar kiyólla, añára beggúne cooperate no gorí de tolla. Etolla añí acá goijjum bazi ól, báiyain ókkol, bodda ókkol, murubbi ókkol, onorá reality expose óibolla beggúne cooperate gorí, añára koumoré añára rasta deháibolla añára stand gorí. Añára hotodin ar ekzonor gulam tákiyum? Añára hotodin ar ekzonor hotá fúniyum? Añára ar hotodin ar ekzonor uore borosa gorí tákiyum? Añáráre añára stand gorí, añáráre añára tíyai, añáráre añára beggúne cooperate gorí, mili zuliyóre koum ibáre muúmikká loi zaibólla añára cesta gorí. Te acá gorí beggúnore meherbani gorí, añára hoilam de hotá gínoré onorá amol goríban, ar cooperate goríban, ar honó gollot solot óile maf goríban, honó zodi búl táke de gile onorá añárar loi sorasori zugazug gorí, añárar búl ínoré thík goríbolla onorá mocuwara diban. Ar honókkán zodi añárar UCR or honó membar ókkole zodi honíkkare onnai goijjé de gile, onorá sorasori añárar ofisor mazé aiyóre proof só jinis ín añáráre diban. Incállah UCR e jinis yíanoré completely tarare action loiyóre muúmikká añárar UCR e éilla ham no goré de yían, UCR e koumor faidalla, koumor hókolla, koumore faida dibálla, koumore nejat dibálla uiththé de yián añára incállah onoráre commitment, añára yián mazé aijjó stand así. Onorá zodi beggúne cooperate goré de gile, uggwá responsibility, uggwá representative bonon mani bana tará zimma no, zin sodharon public, zonogon, báiyain ókkol asé, añárar maa boináin ókkol asé, beggúnottu responsibility di ki hoó de ibáre tikai rakón, ibáre muúmikká loi zon, beggúne cooperate gorón. Te acá gorí añárar part ottu añára responsibility adai goríbolla cesta gorír, baki faisala Allar uore, Allaye ziyán gorí yián mazé añára razi. Ar public or torfóttun, sodharon añárar Rohingya mozlumor torfóttun beggúne cooperate goille añára yián muúmikká loi zai faijjum, yián ore onora gorí zaiba buli acá goijjum. Onora gollot óile maf goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.